sanador isi Kacang Panagi M Kamarjit Hairot Panagi Momocha. Nungayo taklim. Sana si mangayda koi gi phajana sanara masu koi hujiki matam dadi lai harau ba matam natana koi mungna si koi sanade aduna koi gi committee gi side gi mungna si koi na certificate ka pira kanduda koi na phajana aduna sang nai na sanaraga mungna haiba masana sigi sanabam ama leiba koi na koi leheningi maduna mamangai dagi leraknaba mungna ase mutanabgi damakta koina competition kaya ama sindana certificate pidana sumbasana hanaba oiragadi kuna government recognize tawbiragadi mungna aiba masana ase tung koina lehoba ngamni hena khali adana government side aina pin tawningi dudi competition chang naina sinbidana mungna aiba masana ase kogi mutanaba koi indigenous game ase mutanaba koi hunanaba koi hunaningui wakhal koi thamjari